Hello guys, jotono sari kaham lam sokpiro haino hai ketal video hoko tisa hatiwo faitei tabok hoko tisa thungnoklabo faika sok paika tong thokmani kaisa poktuma rinani bagoi fai sok paijak tabok belai kheno kaisa kotor kaisa o jagao festival songchajagoi tongo 19 dofa hekeba 19 jatini kaisa festival kotor songchajanan thangai tongo hoko tisa thungnoklabo norok jotono faina phinan bagoi ani torofote poyonongno guys norok nugui manghana wa khajako bongkha main gate hoko tisa thungnokhlawo entry khajaknai i kobong gangke lama i kobong gangke chini hoko tisa ni boys hostel thik oboni opposite side hekaba buskang digino i ko main gate rijak o jaga roko banner rok lagai janai tongo tabu lagai jaya kho i ko nai di oyang digi pura wa kolok kolok ko kai o jaga dang sarok snamlai tongo tabuk samung tangnai rok khailai tongo faiding gangke teruk teruk tebe samung tangwa rok no phunugano buskang thangai i kobong gangke durga puja phuruni kaisa office room sinamjang mane tabu sebai jaya kobo iko jaga thungnokhlawo chere rok practice khainin thagi angke o jaga lela guta satung tung hangke i ko yang bukha busnamjak ayang gangke ingo bania khaine khotol rok jeng khana dugan i ko yang digi naidi thik u yang buskang ni moncho buskang digi naidi o jaga pura wa kolok kolok kaijak tabuk sakao to nukhung rok riya kho sutili rok sotone o jaga measurement dui tongo tabuk belai kheno kaisa kotor festival songchajangnan thangui tongo chini hoko tisa thungnokhlawo norok jotono phaibaidi nai phaibaidi oboni bagai no norok no tini kaisa koktuma kaham ani bukhakti khei no rnani bagai phaisok paijak tabuga mela mane to norok to nainan muchungnai haise oboto belai kheno mela kotor belai kheno festival kotor naibo 19 dofani hini khnamani chong october masni 27 tarik haikaba 28 tarik no songchajagoi tongo o kotor kaisa festival haikaba mela besek wa kajak o jaga burung-burung wa kajak pura line by line i koron sibing nasigi nedi pura soman soman pura yang dike samung tangnai rok tongo tabu tanglai tongo borok haise hoko tisa thungnokla besek se kotor oboni odek naik sijaka tabu i ko obos namani yang ordek se tabok practice khalai tongo practice khaine rok bo turuk turuk lamrlai khatabuk le nokdigi salbo hapsai tongkhaba Ingka ang turuk turuk lamrinai mat mutamoti khali hai nungin thangai ko yang bukhak rogo o jaga hangke cricket practice khaimani iko borok hangke practice khaine rok daily daily iko kabangma iko practice khaine rok iko na dio jaga pura ligi lagai khiklai jak wa kosorok wasur kosorok besek kai khuti kaijak nai ne dio jaga pura goni school pailia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 line kaisa se 12 ta yang lain kaisa naine gan tabuke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 yang lain hingga 13 ta 12 bai tai 13 hisab khaine sidi hingga ke wah kebangma pura ge tabule cheng o sabo lai khaba lokhi puja bo lai khaba buskang hingga kali puja tongo kali puja ni skang cheng tabuk naine leinai chini hoko tisa thungnokhlani o kaisa kotor ma kaisa festival jotono phaibaidi joto amchaini takhuk tai bukhuk song nor hoko tisa thungnokhlao phaidi ang nor no date saklai rinai ani channel bukhak tai tomungno ani channel lo ketal nai tong hangke nor subscribe khai tonidi nor ketal jekuno update video nungnani musuk hangke tiningkha chini hoko tisa hatibar dugan tuboi bane khainen phane rokbo turuk turuk dugan nokti sawai lamre nai khata bole turuk turuk tai update dugan nongno khana bo phayeno jorama khangke tai soni bo phayeno abo haikeno je mela ang yasak jora norna update ri tongnai ang ingke mela ang phuru tote bo nuguni manai norok guys tabule matni nokroi lamrikha hati kisa khayai nokdigi lamre nai hati o kicha khabai hati ro khai thangana hati ro khai paga angge date jatene lamrnai eko borok kisa komui dong taule uyang digi thanai tabuk duire feri nokol lagi aise size boy koi bindu ngangge yang di feri thangsenai obongkha chini hogo tisen thanarut ba wahan dungan nadi wahan bang mani oro kasai mana ini kisah je borok bangha nagadi nudu nuhu nai negari nor oro tongoi
wahan dugan kusu gorom no tini hece puila jagan thangra nai hece ba jongson nangka wakan bazar anda ronglai jago bose light kare yang sebisa light o jagan ga light kare borok bang mani kare tebe se hoko tisa hati bar nganga ba hati bar ni salo nganga joto no muihan do kise kise le sana musu haise kelana musu da nogo gabon bagai no belai ke dai ko borok bang mani di wan halman dugan dike pura nai singlai jak pusa oi iko yang di nganga light genang ba kise keceng genuk jago iko yang di nganga tonggo ayo mau kutum lai jak iko yang nganga tak se rakhlai lai tong लाइक करी बगे बेला किना मुश्किल है बाहाय नो नाइ नेगना बो फंक्शन सातन नाबि जाबाय दे सातन नाबि जाबाय बाजो बाय वाव रदे रुसरदे मान फाल दङ गाइस ओ जागा बिसि जंक्शन नाइ लाब करि आं हाति मंगला सौलो के थांगोना yang digi tunggu ayang sakawa biar mana nah nai mani kisah quality hamta ya tini iko tolaw babong dukan dong gao jagan nai negana kisah kahmang gao jagan telang sini iko biar ma iko tem tong jagan uya mun nai negana kisah nai negana tal light set kari beli nino ro hai re hai uyang semisi pilala uyang digi nganga andar pura